Selamat siang pemirsa, kembali lagi bersama saya Fani Rahmanur Aini melaporkan langsung di daerah pesisir pantai Kota Tua, Bengkulu. Perkiraan cuaca menurut BMKG di Provinsi Bengkulu pada hari Minggu 24 September 2023 cerah sebagian besar berawan dan diperkirakan berpotensi angin kencang. Kondisi cuaca secara umum diperkirakan cerah berawan. Angin secara umum bertiup dari tenggara ke selatan dengan kecepatan angin 1-20 knot. Waspada potensi angin kencang mencapai 15 knots atau lebih di wilayah perairan Bengkulu, perairan Enggano, dan Samudra Hindia Barat Bengkulu. Jika berkunjung ke kawasan pantai untuk tidak bermain air apalagi berenang serta mengikuti instruksi dari tim yang ada di lapangan. Sebelumnya, potensi angin kencang di wilayah tersebut beberapa hari ke depan mencapai 34 knots. Untuk angin kencang tersebut disebabkan karena adanya belokan angin di wilayah Sumatera khususnya di Provinsi Bengkulu dengan kondisi cuaca cerah hingga cerah berawan. Selain angin kencang, pada akhir September akan terjadi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang berada di Kabupaten Bengkulu Selatan, Kabupaten Kaur, Kabupaten Seluma, dan Kabupaten Mukomuko. Peringatan dini, waspada potensi angin kencang di sepanjang wilayah pesisir Provinsi Bengkulu. Baik, sekarang saya sudah bersama dengan salah satu warga pesisir pantai. Dengan siapa? Oka Ridiansa. Menurut Anda, bagaimana pendapatnya mengenai angin kencang yang ada di sekitaran pesisir? Kalau menurut saya, kita tidak perlu takut atau khawatir, tapi kita harus tetap waspada dengan adanya angin kencang ini. Karena mengapa? Seperti kita ketahui, di dekat pantai ini kan banyak pepohonan, jadi takutnya ranting itu jatuh mengenai kita gitu. Pertanyaan selanjutnya, apakah angin kencang dapat mempengaruhi lintas bepergian di sekitar pantai? Kalau mempengaruhi lintas bepergian di sekitar pantai ini, saya rasa tidak. Karena mengapa? Di sepanjang jalan di pinggir pantai itu pohon-pohon yang besar tuh kurang gitu. Jadi tidak menyebabkan lintas itu terpengaruh dengan adanya angin kencang. Tapi kita harus tetap waspada dengan adanya angin kencang itu. Kita harus tetap hati-hati. Baik, terima kasih. Sekarang saya sudah bersama dengan warga lain yang ada di sekitaran pesisir dengan Mbak siapa? Mita. Mbak, kan akhir-akhir ini angin terasa cukup kencang. Nah, bagaimana tanggapan Mbak mengenai angin kencang yang ada di sekitaran pesisir? Menurut saya fenomena angin kencang di dekat pesisir itu sudah biasa terjadi, namun memang akhir-akhir ini lebih terasa beda dibanding hari-hari yang sebelumnya. Namun dampak positif yang dapat kita rasakan seperti dapat mengurangi suhu yang panas di daerah tersebut. Namun dampak negatifnya orang-orang yang membeli makanan di daerah tersebut harus lebih berhati-hati jika makanan tersebut tidak tertutup, karena angin kencang dapat membawa debu-debu masuk ke dalam makanan tersebut dan juga dapat menyebabkan dampak kerugian bagi penjual-penjual di daerah tersebut karena stand mereka banyak yang rusak. Baik, terima kasih. Pertanyaan kedua, apakah angin kencang tersebut dapat mempengaruhi lintas bepergian di sekitar pesisir pantai? Menurut saya tidak terlalu berpengaruh ya, namun bagi pengendara motor terutama harus lebih berhati-hati karena banyak debu-debu yang masuk seperti yang saya katakan tadi, dan mungkin hanya itu saja sih. Baik, terima kasih Mbak. Demikianlah laporan hari ini, saya Fani Rahmanur Aini, pamit undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.